юлдашар, Яран сувариз тухузвай мярекатдин патахъай чна мукьварал чи план тестикьарай тир, тӀалабда дегишвилериз килигна, лап куьрелди. ГьикӀ тухуда чна и мярекат, вуч фикирар ава, вуч меслятар ава? Буюр, Гьуьсейн Абидинович, квелай гатӀунин чна, лап куьрелди. Вири залатни дарара и абур кӀвалахар тухузва сад лагьайди, куь поручениедалди родительский собранияр тир, лечением глав сельских поселений, имамов, чети, общественникар, уважаемые люди села. И Яран сувариз посвящённый мярекатар лагьанва чна гила, анал адахъ сад хьиз патриотический кӀвалахар тухудайвал тир акцияр. Гьа акция школара физва чи образованиеда, хъсан гьабурукай ери авайбур чна Махачкъаладизни ракъурзава. И Яран сувар патахъайни, Нариман Шамсудинович, чун меслят хьайивал, чна инал алай маса авазни жеда центральный и Кьасумхуьруьн школадин коллективар, муаллимарни иштиракзава къведа. И гьанални чна чи кутад. Гьанани школайра чна гзаф абур мярекатриз фикир гузва, сад лагьайди, солидарность, садвал къалурзава чи гьукуматдин политикади, гьабурухъ галаз ийизвай спецоперацияда, ам ийизвайбуруз, что гьам дуьз тирди, гьам ихьтин мана объяснятьзава классный сятер, и гьадалай авай и Крымдин, абурухъ галаз Магьлаз Абидиновичазни чи кабинетда совещание хьайи тир, Абидин муаллим галаз, гьа кӀвалахарни вири школайра тухузва. Под лозунгом «С возвращением на родную землю Гавань», Крым, Крымская весна, гьа темаярни тухузва. Чна, Нариман Шамсудинович, Майрудин Бабахановичахъ галаз са ихьтин бинедал план гьазурнава чна. Гьа и 21 лагьай числодиз чна чи акцияни тухузва, юнармейцы участие аваз. Гьа культурадихъ галаз санал чна кьиле тухузва, план чна Майрудин Бабахановичахъ галаз тайинарнава, гьада вичи лугьуда за чи план гьихьтин къайдада фидатӀа. Чна чи куьмек гьа юкъуз анал гуда. Чун гьазур я. Аялар гьазурнава чна лагьана школайриз, флешмобни чна гьазурнава юнармейцийрин. Гьам гьанал чна концерт тухвана кӀанда, вучиз лагьайтӀа аялри верхняя одежда хтӀунай вахтунда абуруз мекьи жез, кичӀезва чаз юнармейский форма жедма вири. Гьа акциядал куьтягьиз кӀанзава чаз, и акция, гьа флешмобдин эхирда гьахьтин хъсан призывни ава, аялри лугьузвай, гьа чна тухузвай мярекат гьа акциядал куьтягьиз заз хъсан кӀанзава. Чна я тухвана Самбар хуьрера 27 филиалов, почти са пай тухвана акция. Тухвана хъийизвайди я, къе чна центральный районный библиотекада тухузва, чна ахъайна гьахьтин книжная выставкани «России верные сыны. История, мужество и святое, как служат наши солдаты». Ахпа вот мы эмблемы сделали из георгиевских лент, вот мы къе гьазур хьанва чун, къе тухудайди. Яран сувариз талукьарнавай мярекатдиз чна икьван катди гьар жуьредин нумраяр гьазурнавай тир Нариман Шамсудинович, ахпа гуьгъуьна чи Майрудин Бабахановичахъ галаз меслят хьана инал, куьне алатай сеферда инал совещаниедал лагьана, бес патриотический шиирар язавайла, флешмобар авунва чна, и 21 лагьай числодиз жезвай мярекатдиз чна чи нумраярни гьазурнава. Патриотический шиирар. Чнани Яран сувариз талукьарнавай манияр, гатфариз Яран сувариз талукьарнавай манияр гьазурнавай тир, аялрихъ галаз гила Бабахановича лагьайвал, и дережадин гьалариз килигна акцияр авунва чна, аниз, мярекатдал исполнятьдай патриотический маниярни, военный маниярни гьазурнава и Куьре ансамблдихъ галаз. Ва чна акциярни флешмобарни гьазурнава чи вири кружковый объединенияр, чи вири страницайра, Телеграмдин, муькуь соцсетра виринра эцигна. И акция чна кьиле тухванва, ада чна сайтда эцигнавайди я, куьчедал, и гардал, куьчедал ихьтин оформление авунва, пайда хьана, метр 20 на метр, амани баннерни элкъуьрна гьазур хьанва. Акция абур тухузва, буквы Z чна Ленин памятник Калашикдални сад эцигна. И обелискдални сад эцигна. Яран сувари абуру кӀарасар къе до обеда агакьарда. Ну, планда авайвал чна чи вопросар чна тухузва. КӀвалер, туьквенар. Лагьанвайди я, Мегьман Шамсудинович, инсанарни ракъурнавайди, къе пакамахъни ракъурнавайди кьве кас, вири магазинризни, гьа пайдахарни, и зетар эциг лагьана. Лагьанвайди я, ни авунвайди я? Накь виликай юкъузни инсанар ракъурнавай тир, къе пакамазни ракъурнавай. Къе заз гила результат чир жеда, ну, гьинал эцигнава, гьинал эцигнавач. Чна, Нариман Шамсудинович, и спецоперацияди круглый стол тухвана къе чаз автопробег авай сятдин 10-даз, посвящённый, ахпа субботадиз за обращение подготовить патахъай, и дяведин патахъай, и 21 числодиз тухузвай мярекат чна образованидин галаз санал садвал хьана ми подготовка. Инал чун ихьтин гьазурвилер акунва, сад лагьайди инал чи спортивный амалач абур гьана ам тухузва. Автопробег тухузва абур гьанал, гьабур патахъай чи абурухъ галаз ихтилатар хьанвайди сятдин 10-даз. Абуру ихьтин национальный, милли, ам, спортдин абурай хкажна абур, ахпа гадруна кьван залан шейэр ва перетягивание каната, канат ялуна, ибур пуд ихьтин абур тухуда. Ахпа, гьелбетда, инал перетягивание каната абур залдин къене тухуда, муькуьбур къецел тухуда. И месэлаярни чна гьалнава. Ахпа сятдин 12-даз чна ихьтин чи ама кьилин мярекат гатӀундайвал гьакӀ фикир ганва. Ина вичин военный форма алай юнармейцы гьабур кьве къерехдай акъвазна къад-къад кас, абур вилик квайбур факеларни гваз, абур ярар гваз къведа. Ахпа атана ама цӀай яда цӀаз, ахпа ама глава администрации Нариман Шамсудиновича гьада ва анал мад вуж ама чна меслят ийида куьне лагьайвал, цӀай яда адаз цӀаз. Ахпа открытие торжественной части ама глава администрациядин райондин ихтилат жеда, гьадалай гуьгъуьниз офицерри лугьудай ихьтин абурукай чи офицеррикай мани тамамарда Амар Меликова. Ахпа арада абур, атӀа гъалиб хьайибуруз призар гун патал чна адаз спорткомитетдин адаз гаф гуда. Гьада анал призар гуда. Ахпа выступление участников праздника. Ризаев Ислим Мамулдинович, председатель Совета ветеранов Афганской войны, гьам рахада. Гьа арада ахпа гуьгъуьна абур, «О той весне» лагьана, Фейзуллаев Имам, воспитанник музыкальной школыди, мани тамамарда, патриотический мани я. Ахпа кьвед лагьайди чна кхьенвай тир, ам, Махмудов Масуб Мавлудинович, им исятда кефияр авач, адахъ галаз рахан хъийида. Ахпа ада къвед лагьана сифте авунвай тир, ахпа гила кефияр авач лугьуз, ам адахъ галаз рахан хъийида. Ам жеда. Ахпа куьне меслят къалурай тир военкоматдай са кас рахадайвал гьабурун. Абуру чна зенг авуна, абуруз гьахьтин установка хтанва, ихьтин чкайра, ана са кьве школада гьиниз ятӀани фена иштиракун лугьуз, абуру тенбигь авуна гьахьтин чар хтанва, чпиз гьахьтин ихтияр гузвач лугьуз гьахьтин ихтилат хьана. Нигагь и, ама Максуд Мавлудиновичакай къвез тахьайтӀа чна инал са маса кас ам ийида, Алимет Алиметович лугьуда, ам хъсан рахан ийидайди я. Ахпа «За наших» лугьудай мани тамамарда ада, ЦӀийи хуьруьн школадин аялди. Ахпа рахада родительский, председатель районного родительского комитета Рустамова Эльза Ханахмедовна, иман гьазур хьанва, хъсан рахан ийидайди я. Ахпа и песня «Кукушка», абурун чи Дом детского творчества гьана ава. Ахпа чна инал, гуьгъуьнай инал флешмоб жеда аялрин, адан Касумкентский первый школадин, ахпа абур. Эхирда музыкальный «Работайте, братья» лагьана и Осташкади, и гила и кӀвалахдиз талукьарнава, амма ам чна аппаратурада гьа мани ахъайда. Гьа и абурун рахада, и абурун лугьудай манийрин арада чна анал кӀватӀ хьанвай аялриз ширинлухар, гьахьтин пишкешар, гьахьтинбурни гуда. Заз чиз гьаваярни артух ихьтин къулайзавач, ну, са сятини къене и, амма чна и мярекат куьтягьда. Гьелбетда, и мярекатар чи образовательный учреждение, дошкольное образовательное учреждение тухузва, Нариман Шамсудинович, талукь тир Крымдиз, и чи физвай месэлайриз Украинада, ахпа и Яран сувариз талукь тир. Гьанал безетмишна кӀанда чна пайдахрал, российский пайдахрал, баннеррал, а баннеррал хьана кӀанда аялрин гъиле Z буква, «За наших», ахпа «Навеки с Россией», ахпа гьахьтин абур авайди баннер, гьабур заказ гана кӀанда, Майрудин Бабаханович. Гьабур авун кӀанда. Ахпа анал чна полициядизни хабар гуда, анал чна ам ракъурдачар, муж физватӀа, гьабуру безопасно жедайвал. Ахпа къанвай мекьи югъ я, анал чна ада духтурдин работникдиз хьана кӀанда, гьам чна реанимобилдиз гьанал жедайвал, гьам организовать авуна, Нариман Шамсудинович. Ну, санал вахтунда чна санал иштираквални авуна кӀанда, и рабочий югъ я, ахпа вири инсанар абур атана кӀанда, къалурна кӀанда чи садвал, чун ийизвай мярекат, и чи физвай событийриз талукь яз, санал тирди, гьукуматдин политика дуьз тирди, чна мад сеферда тестикьарна кӀанда, и поддержка авуна кӀанда. Санал къачурла фенвай месэлаяр, гъиле тухузвай месэлаяр чна хъсандиз жедайвал, Нариман Шамсудинович. Гуьлера Эндирбековна, вуч лугьуда? Есть вопросы? Нариман Шамсудинович, мы готовы все события, всю организацию, знать бы место, локации, всё это по сценарию определить совместно с нашими сотрудниками. Мы готовы работать весь день. Желательно, конечно, чтобы был какой-то план вот всех мероприятий, прям с утра начиная. Но я думаю, что мои сотрудники об этом более осведомлены. Мы ещё предварительно всё это обговорим, где, как. Я думаю, что мы всё осветим, всё будет снято, смонтировано. Ещё по договорённости с заместителем, курирующим тоже, наверное, всё это нужно будет. Юлдашар, и пландиз талукь яз квез авани дегишвилер, фикирар, баянар, меслятар, алаваяр? Куьн рази яни и пландихъ галаз? Ну, Майрудин Бахановича лагьанва, 21 лагьай мартдиз тухузвай мярекатрин план. Яран сувариз талукь яз са шейни жедачни или герек тушни? Гьанал. ЦӀай. Мад са шей. Гьанал лезгинкадин са кьил авуртӀа, вуч, гьикӀ аквазва квез? А чка живедикай михьна хьиз, ачухна хьиз, тухвай пис туш. Ахпа чаз патриотический ам тухудай са хор авачни чаз, аялрин манияр? Чун гьама дуьз лагьайтӀа, Нариман Шамсудинович, гьазурзавайди хьана ши кӀвалах. Фад чаз лагьанватӀа, чун гьазурда. Ну, квез пуд югъ ама. Ну, обычно шей гьама. Нариман Фахрудинович, чаз хор авач, ватандиз талукь мани ава, квартет язва. А так военный мани са шумуд ава чаз. Халкьдин, гьукуматдиз талукь тир совет девирдин манияр авач? Ам хъсан мани авач, Нариман Шамсудинович, встаньте, лугьузва, о героях, лап содержательный, исятда физвай спецоперациядиз талукь гьахьтин хъсан мани ава, амма Нариман Фахрудинович исятда алахъна чун мани эцигиз. Къе пака аялриз гафар чир хъувуна, гьам сифте кьиляй акцияди эцигайди лап хъсан мани. Яран суварин вичиз талукь мани авани, хъсан мани аялри хьайи зан. Хьурай са манидикай, зарар авач. Исятда вуж жедачни, чи Яран суварин символ экъечӀай къуьн я кьван. Да, ма гьа къуьнни, гьа буква Z юкьва аваз кьве патахъай символ эцигайтӀани, Яран суварни, ам как бы объединение жеда, ну, Яран сувар. Рази, мад вуч фикирар ава? Юлдашар, и суварин 2000 йисалай артух я, и суварин вичин метлеблувал къалурдай, санал умумиламишдай мярекатар тухвана кӀанда чна. Сувар хуьнни им ватанпересвал я, им ватан кӀан хьун я. Фикир хъия. Заз ихьтин фикир ава, и планда кутуна кӀанда, зал агакьарнавай планда дегишвилер тӀалабда къе агакьарун, вучиз лагьайтӀа им РОВД-дал, больницадал, вири службайрал агакьарна кӀанзавайди. Сад лагьайди ина, и пландиз талукь яз, инсанрин атунин месэлаяр. Тельман Сейфудинович, Лад Сабидинович, Рамазан Дулимович. Тайинарна хуьрерин, ибурухъ галаз кӀвалах тухвана кӀанда, инсанар хьана кӀанда. Кьвед лагьайди, вири мярекатар инал лагьайбур, ийизвайбур, къе месела инал кӀуд, вад-ругуд мярекат тухузва районда. И месэлайриз талукь яз. И ругуд мярекатни Информационное агентстводи тамамдиз раижна кӀанда, сейли авуна кӀанда. Снять, показать. Гъавурда ава, гьар са мярекат тухузвайла, ибур кӀвалахар авуна кӀанзава телевидениеди, чи сайтди. Ибур авуна кӀанзавай кӀвалахар я, тӀалабда и кӀвалахар авун, ийизвай мярекатарни вахтунда акъудун, вахтунда авун. Им сад, кьвед лагьайди, и спортивный мярекатар. 10-лай гатӀунзава, спортдин мярекатар жезва. Ибурни, заз чидай гьалда, и Яран суваризни талукь яз, чи ватанпересвилин адахъ галаз талукь яз тухвана кӀанда. Рахазвай инсанарни, гьабурни эверна, абуруз рахунрани гьукуматдин сиясат тухудайвал ихтилатар хьана кӀанда. ГьакӀ вуч кӀантӀани хьуй лагьана ваъ. Им кьвед лагьай месэла. Пуд лагьай, вири мярекатра тухузвай гьа юкъуз, вири йикъара ватанпересвал, чи пайдахар, чи лишанар, символар, гьабур хьана кӀанда. АвачтӀа пайдахар, къачу. Квез авазва кьвед-пуд югъ. Къе, пака, муькуь юкъуз. Къачу. Инсанрин гъилера хьана кӀанда пайдахар. Эгер чи гьукуматдин инсанар ятӀа, эгер чна гьукуматдиз гьуьрметзавай ятӀа, эгер чун лугьузвай лозунгриз, эвер гунриз лайихлу ятӀа, чна лайихлувал къалурдай лишанар авайди. Гьа лишанар чна фикирдиз къачуна кӀанда. Пайдахар. Гьа юкъуз тухвана кӀанда акцияр, георгиевский лента жедани, я тахьайтӀа урус гьукуматдин, чи гьукуматдин триколорар жедани, я тахьайтӀа Яран суварин адаз талукь яни. Имни планда кутур хьи, акция тухун анал къвезвай аялриз. Аяларни алукӀни тегьердиз фикир це. Рубашкаяр алаз майдандиз экъечӀ тавурай. ЭкъечӀзавай шейэрни са къайдадибур хьурай. Садал яруди, садал хъипи тахьурай. Юнармейцаярни, ибурни патахъай, за квез лагьайди, са флешмоб твах. Эгер куьне на виликай къуз, а паталай къуз тухванватӀа ихьтин флешмобар, хъсанди яз хьайитӀа, гьам куьне гьа мярекатрин и 12-даз тахьайтӀани, 11-даз, 10-даз санал тухвайтӀа жеда. Инсанар кӀватӀ жедалди тухвайтӀа жеда. Имни къейд. Лезгинкадал гатӀунна кӀанда чи ам мярекат. Чи аялри лезгинкадал. ЭликӀур ансамблди. Чна, Нариман Мухбирович, гатфар сифтегьан назумати, если... Буюр. Жезмай кьван зи тӀалабун я, хор акъудна кӀанда. Я культурадин работникар, я аялар. А кьведни хьайитӀа мадни хъсан. Пуд лагьайди, и награждениярни гузвай абур пишкешар сад лагьай, кьвед лагьай чка, имни пландик кутура, им пландин мярекат я, вахт рекьидайди я. Им лап куьрелди, лап ихьтин тайин къайдада хьана кӀанда, рахазвай инсанар гьазур. Рахазвай инсанар, зи фикирдалди, зи тӀалабун я, и дяведин гьерекатра иштиракзавай чи аялри, чи юлдашри, чи стхайри, гьабурун диде-бубаяр, гьабурукай сад жагъурна, раханайтӀа пис тушир, хъсан тир. Гьам за алатай сеферда лагьайди я, исятдани лугьузва. Жагъурна, и кас кутур иник. Рахаз кӀанзава, рахаз жеда, ава чи къуллугъэгьлиярни ава, жуьреба-жуьре хуьрера ава. Чпин фикир, чпин меслятар къалурай, жегьилриз акьул гурай, жегьилар, акьалтзавай несил дуьз къайдадал гъурай. РОВД-дал план тестикьарна къе пудалди агакьара, юлдашар, тестикьарна агакьарна кӀанда, ЦРБ-дал агакьарна кӀанда. Юнармейцрин патахъай лагьанва. Явка, яни инсанрин кьадар артух хьана кӀанда, инсанри иштиракна кӀанда, им райондин мярекат я. И кӀвалахдиз за тӀалабда кьетӀен фикир гун. Управление образования, управление культуры, хуьрера авай инсанар, юлдашар, библиотекайрин филиалар, Марьям Ваханович. Посписочно. Тельман Сейфудинович, куьне и кӀвалах вири управлениейрин абурухъ галаз тешкила, главайрихъ галаз тешкила. Рамазан Валимович, им куь гуьч-вилик хьурай месэла, явкадин. Ма юлдашри куьмек гудайвал. Пайдахар абур авачтӀа, къе-пака къачун хьана пайдахрин амай. Аялрив хьажадайвал, чӀехибурув жедайвал, чнани кьада, гъвечӀи хьтин пайдахар авай. Акцийрин патахъай рахана. Жез хьайитӀа, гьава ахьтин мекьивал авайди ятӀа хьайитӀа, Далгат Смаилович, ну, чӀехи самоварди са чайни авуртӀа гила, инсанар я, аялар я, абур я, яшлу инсанар жеда. Пис тушир. Са самоварди чайни анал хьанайтӀа пис тушир. И ийизвай мярекатар раиж авун патал республикадин агентствайриз гьанал амуна, лентиниз къачуна, и компьютердиз, телефондиз, адаз къачуна, республикади абурал агакьарна кӀанда. Владик Батмановаз куьне зенг гая, Диляра Эндембековна? И мярекатдикайни новостной са репортаж ийидайвал. А новостной репортаж урус чӀалан, лезги чӀалал куьне тешкил. Телевидение ава, специалистар ава, вири ава. Ибур тухузвай мярекатар гегьеншдиз раижна кӀанда, юлдашар, и кӀвалахдизни фикир це. Ну, и пландик кутур хьи, дегишвилер. А куьне лугьузвай акцияр, гьа жуьредин лишан, В буква, З буква, пис туш. Ну, зи фикирдалди, и куьне ийизвай петличкайрал затӀар, иер аквазва, заз бегенмиш хьанач, чидач куьне гьикӀ лугьузватӀа, костюмрал куь круглый столда тухвана. Са маса ама я, са маса къайда я. Георгиевский лентаяр авайди я, гьамани чи ватанпересвал къалурун я, чи гьукуматдин къудрат къалурун я, тарихдиз гьуьрмет авун я. Ахпа заз ихьтин тӀалабун ава. Далгат Смирч, квез за ихьтин тапшуругъ гуда. Инал гьелбетда чавай цӀаяр хъувуна, 21 лагьай мартдиз и майдандал чавай жедай туш, са дагъдин син, я тахьайтӀа са тепе хкяна, и З-дин, В-дин жуьреда цӀаяр хъувун тӀалабзава. Яран сувар и лишандихъ галаз алакъалу ийидайвал. Са чка хкяна, гьазурна, цӀаяр хъияна, ибур къалурна кӀанда. Квадрокоптер аваз квадрокоптердал, я тахьайтӀа маса вахтунда. Няниз хьайитӀани жеда, юкъуз хьайитӀани жеда. Йифиз лап хъсан я. Авуна, гьанал са ихьтин гъвечӀи ихьтин акция тухвана, сада са шейни кӀелна, са вад-ругуд итим, аял фена, хатасузвални хвена, ихьтин за квел тапшурмишда, Далгат Смирч. Кьасумхуьруьн са сергьятда, аквадай чкадал, я тахьайтӀа дагъдинал, икӀ аквадайвал, я тахьайтӀа икӀ акваз хьайитӀа винелай сниматна. Гьахьтин тапшуругъ гузва. Гьамани протоколда, планда кутур. Няни вахтунда, исятда иридриз, муьжуьдриз санал авуртӀа жеда. Яран сувар я, ихьтин пис жедач ма. Яран сувариз, Яран суварни има лап хъсан акция жеда, жезмай кьван гьанал, гьа-гьанал сниматна телевидениеда, рахазвай сад урусдал, са лезгидал гьам кӀвалахни тешкилна кӀанда. Фагьум хъия, 21 лагьай мартдал чаз вахт ама, и акция тухудай чкаяр фагьум, фикир хъувуна, ну, информационщикарни куь къвалав гва, заместителярни инал ала, и кӀвалах тешкилна кӀанда куьне, Далгат Смирч. Са дуьз чка хкяна, амай. Няни вахтунда, исятда муьжуьдриз, кӀуьдриз. Къечда ман са зур сятина, яна цӀаяр, зунни къечда, зазни вер, жегьилар къечда. И муькъвелай кваз хьайитӀа, рекь вацӀун ана я, и Шакада я, и ана кьере я. За чидач, квез куьне хкяй са чка. Куьне, Далгат Султановичаз куь меслятар це, юлдашар. За тӀалабда вири и кӀвалахар дегишвилер кутун. Ахпа инал чун ихьтин кӀватӀни хьанва, Гуьлера Эндембековна, куьне къведай гьафте тухузвай летучка информационщикрихъ галаз, меня тоже пригласите. Чавай и залда тухвайтӀани жеда. Я тоже хочу участвовать на вашем мероприятии. Понедельник мы уже не успеем, во вторник, да. Мурадин Муханович, за ихьтин тӀалабун ава, инал библиотекани ала, амай чи юлдашарни ала. Амри Ризаевичан 20 лагьай мартдиз 80 йис хьана кӀанзавай тир, чиз Аллагьди регьметар гурай. Амри Ризаевичаз талукь яз музейда, чи управление культурада, библиотекада мярекатар тухвана кӀанда. Гьа мярекатрин план це, чун 20 лагьай мартдиз агакьдач, къведай гьафтеда са гъвечӀи мярекат тухвана кӀанда. Музейда иллаки, музейда тухвана аяларни, Пушкинский картадин мумкинвилерикай менфятни къачуна кӀанда. Лагьана руководителдиз музейдин, гьадакай, гьадан план гьазур. Библиотекади иштиракна кӀанда ва амай юлдашри. Культурадин маканри, школайри. Иллаки Алкьвадрин школади, исятда чказ вакъазан. За тӀалабда родительский собраниейрин план, куьне акъвазар родительский собранияр, планда чи ответственный райондин патай инсанар хьана кӀанда, планда тестикьарна кӀанда за. Ахпа гьар хуьре авайди я имам хуьруьн, я? Гьар хуьре авайди я общественник, совет старейшин, чи общественный палатадин векилар ава. Гьабурухъ галаз санал тухвана кӀанда. Заз тешкил, са вахт хьайила зазни къвез кӀанда са школадиз. Жезмай кьван мукьварал алай, исятда ВКС-ар ава гьар юкъуз, на, месела, кьве ВКС ава. Чун агакьзавач ихьтин мярекатриз физ, кабинетдай экъечӀдай мумкин авач. Гьаниз килигна, и план, и родительский собранияр акъвазара, общешкольныяр я, классдибур ава, общешкольныяр. Гьар са кас залай гатӀунна вири чи управленийрин, отделрин руководителар тайинар школайриз. Кьабулда кьуна? ГьакӀ авуна, куьне и план ислен къузва агакьар, ислен къалай гатӀунна чнани иштиракда. Сагърай, агалкьунар хьуй.